Long live, long live. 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 Nilipanjang beng Bangalore lagi demokrasi ki koi kri tumsi nilipanjang beng lo nili demokrasi aron besi cesong ke Article 19 of the Indian Constitution lo ke freedom of speech pendang lo kala dak pinangan ke tok do ke song ke seng pendang lo angton dalam mandak tok lap lo ke ni ha so teng si kam che klem lo khai pharman lo ni pharman si cesong nili methang jung jung ke cepat lang han ni kam klem ni ke cita pini khai phan ni cesong phan ni jel thap cita pemani ke cupang ni phan ni jel thap ke people lo thap ke ha ni abina song han le chok che gali khai phan si de tung ka cesong khai phan ni abina song han jung jung le cesong gali karbi ham phang pendang lo penang ana ham phang atum karbi khai karbi along ri ke ching hona tum cesong bom lo ke talason ka cesong nok be tum phan ke ka cesong song ja po tum phan ke jal si thap thap ke lasi lason laso bang chili ra ilitum jase met itu makhai la perito long ri ko son si ke charai komi mahala bangsi itum paprang na ima pusin nili kamatha si tanon nili phan son pini la bangso nili phan la son nga pa beng pen la bang isi itum karbi ham phang phan isi therak me la pen mingduk me lam lapis ikot ilitum thek dang ke autonomous council itum district karbi long district long sanon cabinet rank minister pada minister level along an bang ke alang tum si ahat lo je karbi non nilitum leche song se nitum jungjung phan le chong se arleng theke man tang do phaman da nitum si chong arleng theke man tang re sui janga sumar tum kadu be tum phan da phaman da nitum che song hatum ta karbi lo nitum ta karbi lo hatum te esti lo ne te esti lo ke nili vile ro da ka ke alang lito vile ro da ka ke lo ke te nili phan jel na pa thap long alang litum na stand do nai polo but where day ni arjun tum tu kuna sikat lab lo te lo suhut ke mate itum makhai phan itum ka che song phan na song ya po tum phan jel ka che thap lo helo mai to kam lo man te la ka limut di ho la Anda lapis ikot lo si pesan. Lagi hot lo lagi refill back nang ko ate itu makhai phan si ka che song ja po tum lo ni tum ke welcome lo ka lapis ikot welcome lo ni tum welcome lo alang tum phan ding lo la so ikot ke prang da alang tum pen chi che tham lo pu alang tum ta do lo te rang sang tum pen dang lo batai chi pi le chita non las jun to ikot ke sign long bang ke khala so bang ke alang tum reservation di pialam si bang lo ঠিক আছে পিডের লো নন পিডের পেন কে itum cicini der lo pena dia kisung ko masi poji mai ta long le thela to piso so kado bi ta ka pheri ni ang si ko ri pena bi si hala hai ni tum pe thi ma tha ko si la lo ni tum da company mi thanga le bhan le kam te lo la ke jasme khai la pen long ri bhan ka ma tha si tum chi song lo ni tum pu lo ta la so ka chi song ni ni han tang sam tang La pian par hala nang li bang lo ma ta bang ko tes bang ke do ko ni phan la so tes bang ke ni bang ke ni phan ke prevention on various of public poverty section 4 days ni phan ke ta ko various I am not a part of that protest. They put in jail. Like very unfortunate for the Karbi society. They ahok lam lo lagi ninduk tapi ni ani tu sensor mandel. Tela bangso ini pana ka cara pecet tu thang ka ahok lam lo non alang litum terang sang hutum pendang ni tum pu cetas wa alang lo. Ni pen pini ani ni pana bangso kang hona pi bot nang litum media court pendang lo kado ka be Karbi lo rada on panilihin pen suri ning kang sama kadom pajir lo. La pen ke non nili la bangso kisung ka chetong nang lagi nili jungjung phan gali nang litum rat kar beng lo rat phan kisung phan nili la bangso ka chetong pe na joni tum nang litum nili phan da khem kang sam nang beng lo pini nili da ko da khem kang sam pen jok lo sitan nili hala sunang ke beng nili to ka chetong nang ton kali na nili to ke song ka chetong ke hala so ni pe nang cheng lo la pe non la bangso ang jun pini pe nap ta ko la so si cheng bom po hem break la pen ke nili tum ke mang 6 schedule to the constitution of India teng paragraph 2 subparagraph 7 teng pendang lo nili to ke mang jail ke pini ni phansi na beng lo pinap ke anu ka plek nang jang posita itu ka pheri nei alama be don tu athe itu ka che song aki joy ke pani tum chunje lasi ka che song pini nali tum nili phana thek lo nali tum nili phana bang son lapso akiba ning kang sam kang hona e pipo nali tum phan kiro pilo lasi tum ansu se ka che song ansu se aprang pon thei phana nali tum ka do be hir jumela pa ka cherap ka che to kenang sot personally tum pini la bang so channel ka do be da ka che to media do ana channel lo personally tum ka be lo do ana rat phasa me nili chuning ri lo la pen ke ili tum non da ke chari bom BJP sarkar lagi itu makai phan ke minong he kali puke nali tum ke dam tai korban si thek long dak lo ili tum makai ki bir na to war se words of extinction ki bir to war se dam bom lo de itu nasi nali tum kado ka be pini lama so channel kalang kado we karbit solang do do an santa nili hin pen chuning ri lo apa nali tum kado we phan aku isi ka chuning ri bang ke la lo ili tum khai lapen ili tum ajutang ajibat kereng ye phansi tum party da pathi nei lapen ili tum jail ke bank police ke bank party pathi nei akama belo dona tum national tum kado we phan chuning ri lo lapen pini da nili pikar jab nili prang jab kado we karbida anglong ara to an phan
pe nili ni hin pen tapi nili song klem ra pe nili tuma konvenor dado roton terang pendang lo kaddo ga beni tum ham phang pendang lo sami kaddo ga be super bisolang dorat phan lai the theni than pe sinili am thing ton tolo kaddo